السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو هو تتمة للفيديو السابق، ودائما مع اختبار اللغة الفرنسية دورة نوفمبر 2019. Question 14. Parmi les listes suivantes, quelle est celle qui contient un mot orthographié incorrectement؟ ما هي لا ليست أي اللائحة التي تحتوي على كلمة كتبت بشكل غير صحيح؟ A. jeune شاب. jeûneur صيام. jeûner سريع. déjeuner غداء. B. annuler يلغي. nul سيء. nullité بطلان. nullement مطلقا adverbe. C. consonant أي منسجم. consonance انسجام. consonne حرف ساكن. consontique. دي دون لقب إسباني، يعني ما عندو حتى شي علاقة باللغة الفرنسية. دوناتور متبرع. دونور دوناسيون تبرع. الجواب الصحيح هو دي دوناتور دوناسيون دونور. علاش؟ حيت عندنا دون هو لقب إسباني. Question 15. Parmi les phrases suivantes, من بين الجمل التالية quelle est celle qui contient un complément d'objet indirect؟ ما هي التي تحتوي على الجملة التي تحتوي على complément d'objet indirect؟ هاد الدرس ديال le complément d'objet direct et le complément d'objet indirect من بين أهم الدروس اللي دائما كتحط في أي دورة. ضروري كيتحط هاد الدرس هذا، يعني ضروري الإنسان خاصو يطالع عليه ويفهم الدرس مزيان باش يقدر يجاوب على هذا السؤال. بالنسبة لو كومبليمون دوبجي ديريكت، لو فيرب كيجي لو كومبليمون كيجي مباشرة بعد لو فيرب، يعني ما كتكون بيناتهم لا اون بريبوزيسيون لا والو، عكس لو كومبليمون دوبجي انديريكت اللي كتكون فيه اللي كيكون فيه ما بين لو فيرب اي لو كومبليمون كتكون اون بريبوزيسيون دو ولا ا، غالبا كتكون غير دو ولا ا افيك اكسون. Phrase A. Elle reprit son attente de la nuit. استأنفت انتظارها لليل. Le verbe repris et le complément هو هاد العبارة هادي son attente de la nuit. عندنا une préposition de ولكن ما كايناش entre le verbe et le complément مباشرة، يعني جات هي وسط le complément، يعني هذا un complément d'objet direct. Phrase B. élu une nouvelle crise. كان لديها أزمة جديدة. في هاد لا فراز ما عندناش aucune préposition، يعني ما عندنا حتى شي حرف جر. Donc automatiquement c'est un complément d'objet direct. الناس غاديين يتخربقوا بين فراز سي وفراز دي. علاش؟ phrase C, elle regardait à gauche. نظرت على اليسار. à gauche هو le complément. و phrase D, Gervaise pensait à lui. المعنى ديال الجملة هو جيرفيز كانت تفكر فيه. عندنا جيرفيز هو le sujet الفاعل. penser هو le verbe الفعل. à lui هو المفعول به، هو le complément d'objet indirect. وهذه هي جملة صحيحة، إذا الجواب الصحيح هو دي. ولكن الفرق اللي كاين بين فراز سي و دي، فراز سي فيها ان كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو، ماشي كومبليمون دوبجي بحال فراز دي. هذا هو الفرق، يعني الجواب صحيح هو دي. علاش؟ حيت السي فيها اغوش على اليسار، يعني هو ظرف في العربية، يعني هو ظرف مكان. كيستيون 16.
relié par une flèche, بسهم, ce qui est souligné, ما هو مسطر dans chacune phrase, في كل جملة de la colonne A, à la façon grammaticale qui lui correspond, مع الطريقة التي تناسبه في dans la colonne B. A. Claude est fier de sa mère. Claude فخور بأمه. Claude, c'est le sujet, et c'est le verbe, fier يعني هو l'adjectif et الصفة أو الحالة de sa mère هو le complément. La fonction grammaticale qui lui correspond, il y a 3 compléments de l'adjectif. شنو هو le complément de l'adjectif؟ هو le complément qui complète le sens d'adjectif d'un adjectif. يعني يكمل المعنى ديال l'adjectif. ودائما كيكون l'adjectif قبل من le complément. بحال في هاد الجملة fier هو l'adjectif و le complément هو de sa mère. le complément كتكون فيه une préposition. De ou la a avec accent ou la par ou la en, etc. Phrase B. Chacun de ces acteurs est bien joué son rôle. المعنى ديال الجملة هو واحد من هؤلاء الممثلين a bien joué son rôle. A bien joué son rôle. يعني لعب دوره بشكل جيد. Dans la colonne B, il y a un complément du pronom. Pourquoi علاش إلا كان complément de l'adjectif كيكمل لينا المعنى ديال l'adjectif فحتى le complément du pronom كيكمل لينا المعنى ديال le pronom. Le complément du pronom complète le sens du pronom. Ou le pronom عندنا في هاد la phrase هو chacun. يعني chacun كيكون le pronom كيكون قبل le complément. وغالبا كيف ما قلت لكم le complément كتكون قبل منه كيبدا le complément كيبدا ب une préposition. De ou la a avec accent ou la en ou la par, etc. كاينين بزاف ديال les prépositions. Phrase C. Il lui rappelle les règles à respecter. المعنى ديال الجملة هو ذكر له القواعد المحترمة. La fonction grammaticale qui lui correspond dans la colonne B هو الجواب رقم 2. complément d'objet indirect. علاش؟ حيت عندنا à respecter. ونقدروا نطرحوا السؤال à quoi. Il lui rappelle les règles à quoi? À respecter. وزيد على ذلك la préposition à. في le complément d'objet direct ما كتكونش عندنا une préposition. Phrase D. Gervaise les a bien consolés. المعنى ديال هاد الجملة هو جيرفيز يعني واستهم جيدا. consoler هي المواساة. La fonction grammaticale qui lui correspond dans la colonne B هو الجواب رقم 5. complément d'objet direct. إلا كنا في le complément d'objet indirect كنجاوبو على la question à quoi ou la à qui في le complément d'objet direct كتكون عندنا ديك à quoi ولا à qui sans بدون préposition. يعني كنجاوبو على السؤال qui ولا quoi. وفي الأخير عندنا le complément du nom اللي ما عندنا في حتى شي جملة من هاد الجمل. Le complément du nom complète le sens d'un nom. يعني يكمل المعنى ديال le nom الاسم. Et avant le complément et la préposition il y a un nom. يعني قبل من la préposition de ضروري كيكون عندنا اسم.
بحال كيف ما شفنا في le complément de l'adjectif et le complément du pronom. Question 17. Relié par une flèche, صل بسهم, chaque nom de l'animal, كل اسم حيوان mâle يعني ذكري يعني masculin de la colonne A au nom de l'animal femelle يعني féminin مع اسم الحيوان الأنثى qui lui correspond dans la colonne B الذي يتناسب مع la colonne B. A. Le bouc مع جواب رقم 4 la chèvre. Le bouc هو الجدي و la chèvre هي المعزة. B. Le jar ذكر الإوزة مع 3 الواو الإوزة. C. Le singe مع رقم 2 la guénon أي القردة. و D. Le cerf أي الأيل مع la biche أنثى الأيل. و la jument هو الفرس. Question 18. Parmi les listes suivantes من بين المجموعات التالية quelle est celle ما هي التي أو حيث le nom composé أي الاسم المركب sont écrits incorrectement كتب بطريقة غير صحيحة. A. sous-sol جمع قبو. adjudant chef جمع رئيس ضابط. rond-point جمع مستدير كروي. nid d'abeille أعشاش العسل. B. sourd-muet الصم البكم. navire usine يعني السفن المصانع. marée chauffeur plat-bord يعني البندقية. C. monte plat عربة الطعام. morne المواليد الموتى. porte document حامل الوثيقة. gagne-pain المعيل. D. belle fille فتيات جميلات. blanc bec فاتورة بيضاء. bouche trou بديل مؤقت. casse-tête دعابة الدماغ. الجواب الصحيح هو C. والقاعدة اللي كتطبق في le pluriel des noms composés هي كنزيدو اس ديال لو بلوريال أي الجمع غير على لي نون الأسماء و لي زادجيكتيف الصفات. أما لي فيرب أي الأفعال بحال مونت مور بورت كيف ما عندنا في اختيار سي ما كنزيدوش عليها اس.